No se pueden mover mucho para la hoguera porque no nos pueden acercar, así que ha sido un placer. Nos vemos. Vamos a intentar mantener los sitios más que nada porque luego los vais a perder y no os podéis recuperar. Es por la distancia, no por nada.
¿Qué pasa? Sí, hay que quedarse. Mira para acá. Mira, Ricardo. Mira para acá. No, ya está. Ya está. Yo fui a un cumple y la piñera de la casa. Y la piñata y los y el coco. La piñata era de cartón y nadie podía romper. El palo de la escoba. Bueno, Ay, y tuvimos que hacerlo con la mano en la cabeza. ¡Mirad, mirad, mirad, mirad! ¡Están quemando! Pero ¿por qué lo pones? ¿Por qué la cabeza? Ya se está quemando, ya se está quemando. Mira, mira arriba, ¡Es verdad! con la pierna, hacia la pierna. Porque